una Nissan Murano 2005 en el taller. Tiene un problema de pérdida de encendido, misfire. No enciende la luz de check. Entonces vamos a diagnosticar el vehículo de una forma rápida para detectar cuál cilindro está teniendo problemas. Acompáñenos. En este vehículo vamos a utilizar esta vez un escáner Karman Scan Lite. Entonces vamos a buscar en el menú de marcas, vamos a ir buscando la versión que diga Japón. Vemos que tenemos varios archivos con Japón. Vamos a buscar el más reciente, que es este 1660 y dice Asia Pack número 1. Nos vamos a meter ahí. Vamos a esperar a que el programa se pueda actualizar. Vamos a ir a Vehicle Diagnosis y vamos a buscar Nissan. Encontramos Nissan y nos vamos a entrar y vamos a ver que hay un submenú que dice después del 2008 y general, GTR 2008 y general. Entonces nos vamos a meter en general. En general nos despieza este menú: Quick DTC Searchings, Quick Searchings Mode, Engine, Transmission, Hybrid y todos los sistemas que el vehículo ve. A nosotros nos interesa meternos en Engine. Nos vamos a irnos al Engine, le damos Enter y nos vamos a ir al OBD2 16 pin Connector. Vamos a entrar ahí. Ahí nos va a decir dónde está conectado el conector. Vamos a poner la ignición. Le vamos a dar Enter. Esperamos que haya comunicación entre los sistemas. Y ahí entramos. Vamos a irnos a ver si el vehículo tiene códigos de diagnóstico. Entramos entonces en el menú número 1, que es este, y vemos que nos presenta que no tiene códigos de diagnóstico, pero el carro presenta un problema que aparentemente es un misfire o pérdida de encendido. Entonces, si lo vemos desde esta manera, hasta aquí podemos llegar con el escáner, porque el escáner no nos está dando qué cilindro es el que tiene el problema. Entonces, lo que vamos a hacer, vamos a arrancar el vehículo y nos vamos a ir a los datos de parámetro o a los datos en tiempo real. Ya tenemos la pantalla ahí, ya la podemos ver. Vamos a hacerle un full para ver más datos. Entonces le vamos a dar arranque. Ya le dimos arranque al vehículo. Ya vemos cómo todos los datos se están dando, se están moviendo. Podemos ver la carga de batería, la temperatura del aire, el tiempo de ignición, los sensores de oxígeno que están en este lado. Los valores de las válvulas, de los tiempos valvulares, la velocidad del motor, el sensor de flujo de aire, los pulsos de inyección. Y si nos movemos podemos ver más datos. Aquí podemos ver cómo están trabajando los sensores de oxígeno, si están en rico pobre, cómo se mueven, qué otras cosas están ahí. Bueno, todos los parámetros que este carro nos puede dar. Pero si vemos en los menús, estos menús en los carros más modernos, este es un carro 2005, en los carros más modernos hay una parte de los datos en tiempo real que miden los misfire de los cilindros. En este caso, este motor, este sistema en la computadora no trae ese sistema de medir misfire. Entonces no nos puede servir mucho en este caso. Nos vamos a salirnos de este menú y nos vamos a ir a este otro menú, al menú número 5, que dice actuador test o actuador de
actuador de pruebas. Entonces nos vamos a meter en este sistema, y lo que vamos a hacer, vamos a buscar en los menús donde se encuentran la activación y desactivación de los inyectores. Entonces con este sistema vamos a probar cuál de los cilindros del motor está con problema de pérdida de encendido o misfire. Eso es lo que vamos a hacer a continuación. Para realizar las pruebas en cada uno de los cilindros, desactivando los inyectores. Cuando cada inyector se va a desactivar, podemos escuchar que el sonido del motor va a cambiar. ¿Por qué? Porque a la hora que un inyector se desactiva, el carro queda inestable. Nos vamos primeramente a ver los menús. Hay un menú de Start y un menú de Stop que utilizan estos dos botones, el F1 y F2, y con ellos vamos a desactivar el inyector número 1. Podemos escuchar que el sonido del motor cambió con solo desactivar el cilindro. Ahí lo volvemos a escuchar, se acelera. Vamos a irnos al inyector número 2 y vamos a desactivar el cilindro, el inyector. Podemos escuchar que el motor cambió el sonido también. Entonces volvemos a activarlo y ya podemos descartar que el cilindro 1 y 2 está en problema de misfire. Vamos a ir al cilindro número 3 y vamos a hacer lo mismo. Vamos a desactivar el inyector. Vemos que el motor se empieza a cabecear un poco más, el sonido cambia y entonces lo volvemos a activar. En este caso el cilindro 3 está bien. Vamos a ir al cilindro número 4 y vamos a hacer la prueba de desactivación de inyector. Ahí desactivamos el inyector, podemos ver que dice ahora activando y el sonido del motor no cambió en nada. Eso quiere decir que puede haber un problema en el cilindro número 4. Entonces lo vamos a quitar. Vamos a ir al cilindro número 5 y vamos a hacer la prueba. Vemos que el cilindro número 5 también pierde fuerza a la hora de que uno desactiva el inyector. Ahora vamos a ir al cilindro 6 y vamos a hacer la misma prueba. Vemos que el cilindro falló. Entonces, con esta prueba muy sencilla, con el escáner, podemos darnos cuenta dónde se encuentra el problema de encendido o misfire, que en este caso sería en el inyector número 4. Vemos que no hay diferencia en el sonido del motor. Entonces, el problema se encuentra en ese cilindro. Entonces vamos a revisar dónde está el problema, si es la bobina, si es la bujía o dónde está el problema. En este motor, este es un motor de 3500 y está dividido en dos bancos, banco número 1, banco número 2. En el banco número 1 van a estar los cilindros 1, 3 y 5. En el banco número 2 van a estar el cilindro 2, 4 y 6. Entonces, haciendo una prueba rápida para encontrar el problema de misfire, podemos hacer lo siguiente. Podemos sacar el tornillo que sostiene la bobina y muy cuidadosamente sacamos la bobina del cilindro y vemos si ella está chispeando, si escuchamos un chispeo. En este caso sacamos la bobina y vemos que la chispa, no hay chispeo, no hay salto de chispa en ningún lado, con lo que nos quiere decir que la bobina está mala. Si sacamos la bobina que está a la par, vamos a escuchar la chispa saltando, un clac, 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 y podemos ver que el motor cambió su sonido. Esto quiere decir que esta bobina está buena, que no tiene problema. En cambio esta que no chispeó, nos demuestra que la bobina está dañada. Entonces lo que vamos a hacer ahora es reemplazar esta bobina por una buena. Ya aquí tenemos la bobina nueva, vamos a sacarla de su caja.
Ya nos la trajeron. Vamos a montarla. Vemos que está nueva. Vamos a montarla en el vehículo. Y vamos a hacer el cambio. Ahora vamos a hacer el cambio de la bobina. Ya tenemos la bobina nueva acá. Entonces vamos a desconectar la vieja. Podemos ver que las bobinas son iguales. No tienen diferencia. Vamos a montarla. Y vamos a arrancar el vehículo. El montaje de la bobina es fácil, no es complicado. Montamos el conector. Aún no vamos a socar para hacer la prueba de arranque. Vamos a arrancar el vehículo. En este momento vamos a arrancar el vehículo. Y podemos escuchar que el sonido del motor es parejo. Si nosotros aquí sacamos la bobina, podremos ver que el motor va a cabecear. Eso quiere decir que ya el cilindro está trabajando, pero también vamos a verlo utilizando el escáner. Vamos a escoger, como hicimos al principio, el Asia Pack número 1 1660. Le vamos a dar enter. Estoy haciendo el program file, el item. Vamos a ver, vamos a entrar a vehículos. Vamos a escoger Nissan General, Engine, OV2 16 pin connected. Aquí le damos a continuar. Está estableciendo comunicación con el vehículo. Aquí vamos a ver otra vez si hay códigos de avería. No hay códigos. Volvemos. Vamos a la actuador test y nos vamos a ir en el actuador test a buscar los inyectores. Inyector 1, y vamos a hacer la prueba otra vez. Ponemos start 1, desconectamos, lo volvemos a conectar, ahí está. Inyector 2, hacemos la desconexión, vemos que el motor tiembla, lo volvemos a quitar. Vamos al inyector número 3, está trabajando bien el cilindro. Vamos al cilindro 4, que era el que tenía el problema. Ahí se siente. Quitamos. Vamos al 5. Y vamos al 6. Ahora vemos que todos los cilindros están trabajando bien. Ya quedó resuelto el problema en mi Fire en este Nissan Murano 2005 con motor 3500 V6. Si podemos ver, es un motor incómodo en su parte porque no hay mucho espacio para trabajar, pero por dicha no tuvimos que hacer mucho desarmado para poderle llegar al problema de la bobina. Hasta aquí llega este video. No olviden de darle like al mismo, suscribirse al canal y dejar sus comentarios en la parte de abajo. Nos vemos en una próxima. Muchas gracias.